Asanya toto kami sisa dorus secara tortoran mangakarap tu gicang manimbur rap toru marsi amina songo lapan gaul marsi tukol songo suat di robian di sada ni tayang nami di sada ilakan nami tong dohami mangido tu Jahowa di bata asasaluhunna di nahulahami di napinasita senami di pasu-pasu Jahowa asopya makna nami idok dihatan itu hatta tuhatta do tua Jahowa do mulani nasana dong ibana do nasomar mula do nasomar ujung alani iya makpadinami adolo damang ma tu Jahowa di bata si gonggom nasa luhutna gabi majalah horas itu tuh hasil tua baris-baris ni gajah dirura ni pangaloan molo marsuru raja denggam meoloan asa daputan diakka pangomoan asop amak padami aluluh dang masih tu situan torop amak padinami dihatan itu hatta dimulana ditokpa di batama langi do tado nasaisina dihata bata matok siajur mula siajur mula toppa paranggram manogot persuatu putari siajur mula marsi tatapa dolo sinobba asapai damang mamula los padung ma tusok gabe ma jala horas itu tutu asa idoko situa ditang yang nami tu Jahowa di bata asa takim tong jala walang galing bang jala garege Roma di goparanina tuon anak partai hulu balang parmas jala pareme ya di jole mana siahot di pudi siwe maun asa baru buhul na wolong matok para masuk balunor parta tarik suramitok si dio dasing na surameleng mai situ hati na suramiling perjaha-jaha di pustaha mai parhatata di bibir si panak kok namale si padua na butong amang partarias nama lo gabe sasitongna anggo di hatabata nian mangido tua mahami ale Jahowa do silihat tua asal tong di paroro nang akka natinok panai ima tarlumobi di goparan ni na tuton asenian tu jolaneron tu gabena tu horasna dapo song katane si tua asa orang dipakat orang ni hotang tu sila mengalahkan lucu-lucu nang akka pasamotan atong amak padinami asa liak gabi liak horas di pasatu hatta dapo so kata ni situ ague asa horo besit kota du sisapang noalu perbutu apangalit permata mangalu-alu di balian atau mangga di bara matong marang mangalu-alu gok pemindah di bara susu matong eme di jabu asa opi amak padinami asa liak gabi liak horas di pasatu hatta idok situ tua binua tano lihat benom matong gabe hotor beda mamalia lihat asa isok kami menortor
Amang pada nabi. Gabi amang gabi. Nyala manogot tinaruho potari. Imma tutu. Ya dison takas botohami. Ya ada maksisa urmatuon. Na ritardo marme medianak. Ritardo marme medioro. Asope ama pada nami. Gabi amang gabi. Asa marsisa ursorak kami do buru nami. Badamang ma godang naritar marme mediana ritar marme mediboru asa dapat tutu so kata ni situ tua balgat yang rumah balgat yang sopo nunga gabe sorma tuo damangon unggabe mago parana akan amak pada nami nung ngaro pamuron nami namani nu kami asope pada nami asa husabe sabe hami buru nami badang ma godak sabe sabe damang nok sormoton asau piamak pada nami dinamar sirang natorasna tu anak konna mas selumud rohana pojot nang dia atena atau pada nami
Gabi bang, gabi. Beda mang maju di persidangan nih. Iya, Gambir itu di pasar. Ida gabi irito di pasar panjomuran bisa Papa